Sama-sama memberikan satu warna semangat di acara kita pada malam hari ini lewat satu kemasan acara silaturahmi akbar keluarga besar MS Jalan Pengasinan ya. Tokoh-tokoh kita masih ada, penyemangat-penyemangat kita masih ada, orang-orang tua kita masih pada ada ya. Kita berikan kesempatan demi kesempatan. Nah ya, udah kelamaan ngasih ini ya.